Croeso nôl I Galwch Acw, y gyfres sy'n dod â 3 dysgwr, sef Mary Steel, Tom Trevelyan a Noriko Vernon, a'r tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn at ei gilydd I baratoi pryd 3 chwrs I gyd yn Gymraeg. Mary, diolch yn mawr iawn am y gwahoddiad I ddod I gael bwyd. Wel, mae'n bleser mawr. A da chi wedi bod yn brysur iawn? Wel, tipyn yn brysur, ia. Dwi wedi blino. Dwi wedi cyfarfod Tom a Noriko. Maen nhw wedi gweld y fwydlen a gallai ddweud bod nhw hefyd yn edrych ymlaen at y bwyd. Wel, gobeithio. Gobeithio. Mae'n a lot I wneud ar gyfer 5, ond, wel, dwi'n mwynhau coginio. Da chi'n nerfus o gwbl? Tipyn yn nerfus, ia. Achos dwi isio bod pobl yn mwynhau'r bwyd. Dwi wedi paratoi, ond gawn I weld. A dwi'n deall hefyd bod chi wedi cael help yn y gegin. O, lot o help. Faint o help oedd Ioan go iawn? Mae o'n golchi dillad. Llesbi. Be oedd y bwyd wedi mynd os i'n eisiau y gyd? Dwi'n gwybod newid 5 gwaith. Mae Tom a Noriko ar y ffordd. Dwi'n gobeithio bod nhw'n edrych ymlaen, fel dwi hefyd. Ac gobeithio bydd y pryd bwyd yn llwyddiant. Wel, gobeithio. Gobeithio. Ie, dyna'r rheswm dyn ni'n cyfarfod yma, felly gawn I weld. Bob lwc. Helo, Noriko! Croeso! Croeso! O, neis! Cyfar yno chi. Eto I moed, ie. Tom! Sgennym blodau chi. Diolch yn fawr iawn. Mae'n hyfryd Dwi iawn. yma. Mae'n Beth hyfryd bynnag. iawn. Ti'n croeso. Deri mewn. Croeso I bawb. Mae'n bleser mawr I mi I groesawu I chi yma. A dyna brythyll mwg efo chi a ar gyfer Ioan mae patau port a Stilton. Hyfryd iawn. Wel, gobeithio byddech chi'n mwynhau. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n siŵr y byddwn ni. Gai dan post? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ond ti'n mwynhau croesawu pobl i'r dydd I gyginio, dweud? Wel, dwi'n mwynhau coginio ar gyfer ffrindiau. Rwysi, da chi'n edrych fel rwy'n sy'n mwynhau coginio. Diolch yn fawr, dwi'n meddwl. Wel, ie. Union. Mae patau eog arbennig. Brasys iawn, diolch. Dwi wedi gwneud y bara hefyd. Wir. O, bara hefyd? Dim y fori, dim y bore yma. So ganoch chi peiriant yn neud o? Yn y llaw. Efo dwylo? O, da iawn. Ymarfer corff hefyd. Ond mae hwn yn flasus iawn. A dwi'n trio bwyta pysgod bob wythnos. Fel arfer, da ni'n coginio pysgod yn syml iawn dan y rhadell neu yn y padair ffrio. Felly gael rhywbeth eitha sophisticedig oedd rhywbeth anaferol I mi. Nes mwynhau achos dwi'n hoffi pysgod ac rhywbeth dwi wedi dim trio ar ôl. So, ie, da iawn. Gan bod ni wedi gorffen y cwrs cyntaf o'n y bod, mae gen I gyfres o gwestiynau bach gwirion yn fan hyn. Mae 3 gyd, un ar y bobl. Mae ofyn I Mary I ddewis un o'r 3 yna wedyn ni atebion gen pawb o gwrs y bwrdd. Oes ganddoch chi hoff grŵp neu artist? Yr hoff artist yn Bryn Terfel, mewn gwirionedd. Dwi'n hoffi gwrando ar ei lais. Mae'n hyfryd iawn. Dwi'n hoffi sawl grŵp yn Cerddoriaeth. Dwi'n hoffi grŵp alw Grandaddy. And a grŵp o dod o'n Americano. Dipyn bach trist. Ond dwi'n hoffi y Cerddoriaeth yn
maen nhw neud o. Right. Ie, diolch. A Tom, be amdano chi? Wedi ddim yn gyfarol o gwbl. Be da chi ddim yn canu? Actually, Justin Bieber ydy'r peth. Yn Llanefydd roedd Tom dan bwysa, stressed out. Sut siap oedd ar ei brif gwrs, tybed? Tom, mae'n edrych fel bod y gegin yma wedi bod yn le prysur iawn y bore yma. Faint o'r gloch nes di ddeffro? Yn un peth da chi'n garedig, mae'n edrych fel bom wedi ffrwydro. O'n i paratoi llawer o pethau neithio. Ie. Ac wedyn mynd i'r gwely tua hanner nos. Ie. Nes i effro 4 y gloch. 4 y gloch? Ie. Neu dipyn bach mwy yn y cegin, mynd yn ôl i'r gwely 5 o'r gloch. Wedyn i fyny codi 7:15. Right. O'n i'n disgwyl i bob beth mynd fel watch. Ie, a? Ond nath o ddim. Felly, Tom yn dweud bod o'n codi'n gynnar. Oedd wrthi'n y gegin erbyn i chi gyrraedd. Sut siap oedd arno fo bryd hynny? Wel, dwi'n meddwl oedd ti just yn dod dros y panics pan gyrraeddwn ni, felly oedd ti yn dod allan o'r panics yn dweud ti, achos oedd pethau panics? Yn dechrau dod i'r, ie. Roedd Gareth yn graig yn y tŷ ar y bryd. Roedd popeth yn mynd o'i le. O'n i'n gweiddi, Gareth, achub eich fi! Mae hi'n dawel. A dwi ddim wedi clywed sŵn od yn dod o'r gegin eto. Eto. Dyn ni arbu gair draen. Yndan. Dwi ddim yn gwybod os ydy hynny'n beth da neu'n beth drwg. Os ydy wedi oeddi, mae'n hawdd roedd fo yn ôl yn y meicrodon. Wel, ciwia rolio o gwmpas stwffin bara lawr cennin a limon, ac bara Diolch yn fawr. plank o 3 math o flaw. Oh, right. A llefrith fresh. A llefrith fresh. Ie. Diolch yn fawr. Nw'n hawdd. Mae ciwiar yn flasus iawn. Ydy o? Mi oedd y ciwiar yn dynner iawn ac mi oedd y stwffin yn flasus iawn efo cennin a lemon ac yn y blaen. Mae'n tanner. Mae am dynnu. Iawn. Cwiar brysys iawn, ond dydw i isio gair a recipe o Tom, achos dwi isio coginio yr yna. Tom, dwi'n newydd gofio rhywbeth. Mae yna un eitem arall. Ti heb i'r allan y tatws. Perl. Foes bach. O'n i'n gwybod bod rhywbeth ar goll. Waw. Da chi eisiau bwyta fo? Wel, pan drwy gen i anghofio cacan nionod. Cacan nionod? Ie, sy'n heiniau o cacan a tatws yn cael eu coginio yn syml yn y popty. Brysys iawn. Y tatws yn flasus iawn, Tom. Flasus iawn. Wel, dwi'n hapus bod Ioan wedi cofio'r tatws achos mi oedd y tatws yn dda iawn. Tom, gai ofyn, ydych chi'n teimlo fel person gwahanol pan ydych chi'n siarad Cymraeg ta? Wel, dwi ddim yn meddwl dwi'n yr unig un sy'n profi hyn, ond pan dwi'n siarad Cymraeg, wir, mae gen i personoliaeth hollol wahanol. Fel Saeson, dwi'n bit of a wimp, really. Ac fel Cymro?
caled. Dwi'n offi'r cwestiwn yma, achos mae'n perthnasol i'r profiad da ni wedi gael. Achos dyma'r cwestiwn, beth ydy'r pryd bwyd gweithaf i chi bwyta erioed? A di o ddim yn cyfri'r prydau bwyd da ni wedi cael yn nghwmni yn gilydd. Tom i ddechrau. Angel Delight. Oedd yr unig peth ar ôl pan o'n i'n gwersyllta yn yr Boy Scouts. Mary, ben dyna chi? Unwaith yn Hong Kong, a mi ges i gwahoddiad i fwyta efo rhieni y merch yn yr ysgol. A ar y bodd oedd pysgod jelly, jellyfish. Mi oedd yn symud. Mi oedd yn ofnadwy. Noriko, ben dyna ti, beth yw'r pryd bwyd gweithaf ges ti erioed? O'n i'n cymryd o mam i mynd i bwyta Thai. Of course, mae mam ddim wedi bwyta bwyd dod o Thai. So mae mam just cwyno. Dwi'n isio beth i ho. So dyna profi dim yn dda yn bwyta rhywbeth. Felly, y profiad o fod gyda dy fam a bod o'n creu embaras efallai, ie? Ie, efallai. Dwi ddim yn credu y gallen ni, Ioan, fod yn siomedig o gwbl efo'r prydau bwyd da ni wedi gael yn ystod y cyfnod yma. Diolch yn fawr, Tom, am heddiw. Pryd blasus iawn. Wedi bod yn brofiad pleserus. Wel, am unwaith, ac os dwi'n licio gair y gwbl, rha'n rhaid i mi deud fod i bod yn wych. Egwyl fach rwan i'r bwyd gael setlo. Dowch yn ôl ar ôl yr egwyl i gael pwdin siapaneaidd.